Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, ass-a ad yili iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, tarbaɛt n JSK, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen. Aql-aɣ srid ass-agi diɣenni, n wass n 21, wass n ssebt, 21 novembre 2020, attan 9 ɣur-neɣ dakini di Tizi Wezzu, aql-aɣ ad neqqim yid-wen akken nezmer, alamma neɛya, ɣef 9 alamma neɛya. D wagi d le principe-nneɣ, anda ad d-nawi isallen d lmezwir, umbeɛd ad nuɣal ɣer umbaddal, tiktiwin, les commentaires, les analyses, ad nuɣal umbeɛd ad d-nawi ayen yeɛnan ayakini. F acu ara d-nawi? Ad d-nawi ɣef uheggi n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, akka ad nexdem sommaire dakini, akka t-id-tettwalim. Ad d-nawi ɣef Crif Mellal i d-iffɣen i tsusmi-ines, il sort son mutisme, acḥal ayagi ur d-yewwi ara awal, di yiwet n temlilit di ṛṛadyu tis snat, anda t-steqsan di ṛṛadyu tis snat, neɣ ṛṛadyu teqbaylit. Ad d-nawi ɣef temlilit i d-yettilin akkagi tura gar le CRB akk d l'USMA. Ad d-nawi kra isallen sya u sya ɣef wayen yeɛnan timetti akk d wayen nniḍen, idles d wayen nniḍen, en fonction de la disponibilité, isallen ɣef wayakini. Donc, di lmezwir, ad d-iniɣ s lferḥ d ameqqran i d-nuɣal akkagi, ɣer, i d-yuɣal ugeffur dakini di Tizi Wezzu, anda yewwet ugeffur, d ayen ara d-yerren ad d-teḥya lqaɛa, ad d-ḥyant ttjur, u diɣenni abaraj n Taksebt ad d-yerr kra n waman, en attendant, uqbel ad d-tuɣal tegrest neɣ l'hiver, ccetwa, bac ad iɛemmer, u ad swen imdanen aman, u ad ssirden, u ad ẓẓun, u ad swen lmal, ad swen ayen nniḍen. Donc, voilà, donc, d wakini i d lmezwir nebɣa ad t-id-nawi. Ayen yeɛnan la JSK, ass-akini mazal tettkemmil terbaɛt n JSK aheggi-ines i tilɣuɣa ara yebdun ass n 28 novembre akini, d yiwet n tilɣuɣa ara yiɣzifen, 38 temliliyin ara d-yilin di tallit akini, neɣ di la saison akini sportive, tallit n waddal. Donc, voilà, akka ara i tettheggi. Ass-akini turar terbaɛt senior, terbaɛt tamezwarut n JSK, akked tin n la réserve, anda terbeḥ l'équipe senior sin yiswiyen ɣer yiwen. D iswiyen i d-yewwi, tamezwarut d Hewwari, l'équipe la réserve, d nettat i ifetḥen le score. Hewwari i d-yewwin iswi amezwaru, syin akkin Buleḥya yégalizi-d, umbeɛd d Daybec i d-yewwin iswi i si terbeḥ l'équipe première n la JSK. D timlilit i d-yellan deg unnar umenzu n novembre ɣef 2:30 d asawen. Bla ma ḥeḍren, bien sûr, imsebɣiyen, les supporters. Donc voilà, d wakini i d l'essentiel. Din kan, ɛla ḥsab terbaɛt n la JSK, ttawil taywant-ines, nnan-d belli, donc, rebɛa yimyuraren ur d-kkan ara, wikini d l'équipe technique, donc, i sen-isemḥen, tebɣa ad ten-tḥader, donc ménager, tebɣa ad ten-tḥader, wiki d Ḥemrun, Ben Sayeḥ, Suyat akked Ayat Ɛebdeslam. Anwi d-yekkan di temlilit akini, ma tebɣam ad t-id-nwali, surfet-iyi dqiqa. Ma tebɣam, surfet-iyi kan ad d-ssaliɣ ayen akini. Anwi d-yekkan di temlilit akini, i d-yekkan, surfet-iyi ad d-ssaliɣ les deux équipes i d-yulin, i d-yekkan di temlilit akini. L'équipe première, donc l'équipe senior, wi yuraren Benbuṭ, Neccaṭ, Ben Crifa, Tizi Buɛli, Mekidac, Ben Cɛira, Fellaḥi, Bunwa, Qeddur Crif, Derraǧi, Ṭubal, Nezla, Uxasi, Ben Ɛebdi, Lɛurfi, Daybac, Ḥedduc, Cixi, Lusif, Bacakar, Mebarki, Buleḥya, Kerrum akked Ɛeyyab. Wikini akkit i d l'équipe première, donc i d-yekkan di temlilit akini. Ma d l'équipe de réserve, l'équipe de réserve yella deg-s Ḥadid, Busehla, Cirifi, Belɛebbas, Benara, Boualia, Abdoun, Houari, Bouaziz, Nasri, Sayed, Ḥemdad, Lamri, Ghanem, Ben Celluc, Amrani akked Saɛdudi. Donc d wikini i d-yekkan di temlilit akini, anda donc uraren, ttheggin, mazal ttheggin pour tilɣuɣa i d-itteddun ɣer zdat ass n 28, akka wen-id-nniɣ, ass n 28 novembre ideg nella. Nettkemmil deg isallen-nneɣ, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal. Mbeɛd imi d-tella temlilit akini, yeffeɣ-d belli la direction tsemmeḥ i yimyuraren merra ad ruḥen ad reyḥen yiwen wass, une journée de repos, umbeɛd ad d-uɣalen ad kemmlen leqdic-nsen. Nettkemmil. Ad iniɣ tanemmirt i wid i d-ikecmen yid-neɣ dinna di Top Chat, Lunas akked wayeḍ ur d-yektib ara isem-is, s tifinaɣ i d-yekteb, ttuɣ tifinaɣ, ɣriɣ si les années 70, mais ttuɣ-tt. Wala, bon, yella wayen ara d-uqmeɣ akkagi ad t-id-mmektiɣ, mais ur zmireɣ ad d-ɣreɣ complètement s tifinaɣ. Tura neɣɣar kan s, donc, la transcription latine. Donc, ur ẓriɣ ara amek i s-qqaren win i d-yennan azul a Dda Muḥend, azul fell-awen ula d kunwi. Di teswiɛt akini, tetturar l'USMA akked CRB, terbeḥ CRB sin yiswiyen ɣer ulac i zdat l'USMA. Ad d-nuɣal ar wayakini akka ciṭuḥ. Donc, voilà, nettkemmil deg isallen-nneɣ, ad d-nuɣal akka ciṭuḥ ɣer wayen i d-yewwi Crif Mellal di ṛṛadyu tis snat. Qqimet-d yid-neɣ. Akka, Mass Crif Mellal, aselway n la JSK, donc, yekka-d, enfin, steqsan-t-id ineɣmasen n la chaîne 2 ass n lǧemɛa. Aṭas n wayen i d-yerra di temlilit-agi yid-sen, donc, yewwi-d awal, yiwet n temlilit, enfin, yiwet l'émission, yiwet n tedwilt i d-yettilin mkul ass n lǧemɛa ɣef 11, ma ur ɣliṭeɣ ara, surfet-iyi, anda Mass Crif Mellal iǧaweb-d d akken i tteswira, donc, tteswira n l'archive, asmi nexdem l'émission yid-s. Mass Crif Mellal yuɣal-d ɣef aṭas n yeḥricen, yeffeɣ-d yessusmi-ines, acḥal ayakini ur d-yewwi ara awal. Donc, Crif Mellali mi d-yeffeɣ di tsusmi-ines, yewwi-d ɣef temsalt n Zelfani asleɣmay, yenna-d belli mazal yettkel fell-as bac ad issaẓ, ad issali tarbaɛt n la JSK ɣer wemkan ilaqen. Donc, il a renouvelé sa confiance. U yenna-d diɣenni yettkel diɣenni ɣef yimyuraren n la JSK bac ad aẓen ɣer zdat. Ɣef wayen yeɛnan la licence CAF A i icudden leqdic n Zelfani, yenna-d Crif Mellal belli netta yettkel belli Zelfani ad yeqqim di le banc de touche asmi ara tebdu tilɣuɣa-yakini. Imi ahat heggan-d ttawilat, imi d-yenna akkagi ttawilat bac ad t-kalifyen, ad yuɣal d asleɣmay, neɣ ad d-afen ttawil nniḍen. Voilà. I tama nniḍen, yenna-d Crif Mellal belli tarbaɛt n la JSK theggi iman-is bac ad turar 38 temliliyin. Yenna-d belli yesteɣreb acuɣef mazal-d kra n wussan i la compétition, i tilɣuɣa, llan kra jebden-d bac akkenni ad ɛiwden le système ur ttelɛaben ara 28 temliliyin. Yenna-d ayakini msefhamen fell-as akkit les présidents de club asmi nnejmaɛen di ɣuct iɛeddan. Yenna-d yewhem acuɣef i d-yella wayakini. Yenna-d normalement win ur yezmiren ara tura d netta kan ara iḥebsen ad yettixer. Ma d ayen yeɛnan la JSK, yenna-yas nekkni aseggas-akini ma ulac akya ad nerbeḥ un titre. Donc, win iger-d tiɣri i les supporters, imsebɣiyen, bac akkenni ad ṣebren ciṭuḥ i terbaɛt-akini bac ad d-tbeggen d acu i tezmer. Donc, wikini newwi-ten-id, c'est une synthèse i d-newwi ula d nekkni, une synthèse, i la synthèse i d-yexdem weɣmis Le Buteur, hein, ur sliɣ ara directement i l'émission. Donc, c'est une synthèse i d-yexdem weɣmis Le Buteur. Nufa-d, nnan-d hata d acu i t-id-yewwi Mass Crif Mellal, donc Le Buteur n wass-akini, d waki i d-yewwi Crif Mellal, il a confiance belli la JSK ad taẓ ar zdat. Nettkemmil. Attan presque la première mi-temps, hein, mazal-d kra n, balak dqiqa neɣ ad tfak la première mi-temps, anda CRB n Franck Dumas terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat l'USMA. L'USMA, donc, i d-yuɣalen mliḥ, un avertissement i yiwen joueur n CRB, akka, di lweqt-akini. Wa d kunwi ma tettwalim lmatch, tzemrem ad d-tessiwlem tura, uqbel ad nkemmel kan akkit, tzemrem ad d-tessiwlem ma tebɣam ad d-tawim awal. Ad d-iniɣ kan, tamezwarut, l'USMA, anwi d-ikecmen, anwi d-yekkan di temlilit-akini, l'USMA akked CRB, la Super Coupe. Tamezwarut, ad d-nesmekti kan ɛla ḥsab yiwen leḥsab i d-fkan ɣef temliliyin i d-yellan gar l'USMA akked CRB, d l'USMA i irebḥen aṭas temliliyin, terbeḥ ɣef 91 temliliyin, terbeḥ l'USMA 31 temliliyin, CRB terbeḥ 24, u xedment wway gar-asent 26 temliliyin match nul. Voilà. Donc, voilà, yettkemmil le match, akka t-nettwali dihina, donc, ad d-iniɣ kan, ad d-nuɣal akka dqiqa, ad d-nprésenter les équipes. Voilà, d la mi-temps, la mi-temps actuellement gar CRB akk d l'USMA, yiwet la mi-temps anda terbeḥ CRB sin yiswiyen ɣer ulac pour la première mi-temps, donc la Super Coupe atan teffeɣ i CRB, Franck Dumas akked terbaɛt-is akkit. Donc, anwi yukan, donc, di les bois n CRB yella Musawi, kkan-d Bouchard, Nessax, Keddad, Boulexwa, Ɛibud, Trikat, Sayud, Drawi, Kuk, Bu akked Beccu. D wikini i d imyuraren n CRB. Ma d l'USMA, le gardien Genduz, Xemmaysya, Alilat, Bucina, Dendin, Cita, Kudri, Belxasmi, Ben Ḥemmuda, Zwawi, Meḥyus. D wikini, d tagi i d tarbaɛt i d-ikecmen n l'USMA. Donc, atan le match akkagi tura, di teswiɛt-akini, atan sin yiswiyen ɣer ulac au profit n CRB. Voilà. D wikini i d isallen essentiels i d-jemɛeɣ ass-akini pour le sport. Nettkemmil, ad nuɣal. Qqimet-d yid-neɣ. Nettkemmil, ad d-uɣaleɣ kan tura ɣef le sondage-nni nexdem ɣef yisem ilaqen ad t-yawi wennar n Buxalfa, mazal ur ifuk ara, i tura ttheggin-as, aṭas n wid i d-yennan d isem Meɛtub Lwennas, llan wiyiḍ nnan-ak xaṭi, isem n Ayt Ḥmed, Ɛebban Remḍan, umi yewweḍ leɛfu Rebbi, Muḥend Crif Ḥanaci, diɣenni nnan-d wiyiḍ ilaq d netta ara yawin isem-is, axaṭer yeqdec fell-as, d netta i t-id-yewwin, yessexdem aynat, tamusni-ines akk d uselway iɛeddan, Ɛebdelɛaziz Butefliqa, yefka-yas-id annar-akini. Bon, tura nekkni ur nkeččem ara, uklalen akk ad awin isem n wennar-akini. D acu, nekkni nebɣa ad njerreb, nebɣa ad nẓer kul yiwen amek yettwali, ad nẓer aniwa i yuklalen ad yawi isem n wennar-akini. Mačči ḥaca wigi yellan, nekkni nwala rebɛa d wigi d-yettuɣalen s waṭas, nwala rebɛa, nuder-d rebɛa, un sondage, c'est à titre indicatif. Nebɣa kan ad nẓer amek i ttwalin yimdanen. Nufa akka armi d ass-akini, nwala waḥed 148 yimdanen i d-yekkan di lvuṭ-akini, ma s-nsemmi lvuṭ, neɣ afran, 86 udren-d d isem n Meɛtub Lwennas, lmeɛna-s 58 ɣef 100. Sin ɣer-s d Muḥend Crif Ḥanaci, ad ten-iṛḥem Ṛebbi merra, netta udren-d isem-is 48 les votes, donc 32%. Sin ɣer-s d Ḥusin Ayt Ḥmed, 10 i d-isersen lvuṭ fell-as, lmeɛna-s 7 ɣef 100. Ma di taggara, d Ɛebban Remḍan, rebɛa i d-yudren isem-is, i yevvuṭin ɣef yisem-is, donc 3 ɣef 100. C'est à titre indicatif. Llan kra ikcem-iten lweswas, ma iwala ḥaǧa akka ur s-teɛǧib ara, ur ilaq ara yiwen ad tt-id-yadder, ad k-yini ur ilaq ara, ur ilaq ara. Ur ẓriɣ ara d acu, yeɛni, nekkini tɛeǧbeɣ amek i ttfekkiren yemdanen akkagi. Nekkni s nniya-nneɣ, wellah ma yella deffir-s walu. Neẓra llan kra, llan wid i d-ikecmen yid-neɣ, wwin-d awal ɣef wayagi, nenna-yas non, mačči ass-akini. Taggara azekka nenna-yas pourquoi pas, ad t-id-nader, ad nexdem un sondage, ulac lɛib deg-s, ulac d acu ixeṣren deg-s, nenna-yas ad t-nexdem. Llan wid i d-iwten deg-neɣ, yella yiwen le site, ur ttadreɣ ara isem-is, ur s-xeddmeɣ ara la publicité, yexdem une lecture. D'ailleurs, ketbeɣ-d un message, nniɣ-as ay ahraḥ, wanda ssawaḍen kra di yir lefhama, yir ufekker diɣenni, ad ten-id-yehdu Rebbi ma yella ttwahdun. Donc, voilà, d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef waya. Qqimet-d, ad nuɣal ad nkemmel ad nehder ɣef wayen nniḍen. Ttwaliɣ wid i d-yekkan dihina di le Top Chat, sen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-tettawim awal ɣef wayen i tebɣam. Donc, walaɣ wid i d-yewwin akka kemmu, azul, azul, azul fell-awen akken ma tellam. Voilà, Winat Musa Muḥend Saɛid yenna-d, y a pas beaucoup de transparence à la JSK. Ur ẓriɣ ara sur quelle base i t-id-tenniḍ, wakini d ccɣel-ik, nekkni nettwali-tt akken d isallen, la communication-nsen txeddem, nettwali, n'a rien à reprocher, balak on voudrait plus, nekkni mada bina ad ɣ-serrḥen, ad nruḥ, ad nfilmi, ad wen-id-nawi les images, ad wen-id-nawi kullec, mais timsal-akini ṣeɛbent cwiya, mačči ḥaca la JSK, ṣeɛbent-tent, c'est dommage, c'est dommage, normalement, tarbaɛt, normalement, logiquement, tarbaɛt ma tesɛa les joueurs am sselɛa, qed ma tvaloriziḍ s les médias d winnat, qed ma ad tt-issinen yimdanen, ad tt-bɣun yimdanen, ad tt-aɣen. Akken les joueurs ad ten-aɣen, ad ten-uqmen, ad tali lqima-nsen, ad d-awin les sponsors, c'est ça. Mais nekkni, les équipes en général ttviruyint ayennat, les contacts, les joueurs d winnat, bon, yella wayen yellan imahat deg wayakini, pour ne pas perturber l'équipe, pour ne pas, mais diɣen, il y a le besoin d'informer les supporters, uḥwaǧen ad slen u ad walin, ad walin imyurar n la JSK. C'est pas uniquement, c'est vrai, mi ara tili akka une chaîne web n la JSK, tettawi-d des images, tessehḍar-d les joueurs, les responsables, mais diɣenni, mačči la chaîne kan web n la JSK ttwalin yimdanen, llan wid imahat ur tt-ssinen ara complètement. Donc, llant les chaînes web nniḍen, llan ineɣmasen nniḍen, llant les chaînes de télévision. Il faut leur ouvrir. À mon avis, tura wakini, nekkini ur ḥriṣeɣ ara i temsalt-akini, parce que nekkni l'essentiel ad d-nawi l'information. Donc, Nourdine Sadouni, il reste, yekteb-d hina, il reste 7 jours pour le début de la compétition et Zelfani n'est pas encore qualifié et Mellal toujours confiant pour que ce dernier soit sur le banc. Bonjour le bricolage. Tura nekkni ad nerju le 28, imi ara uɣalen ar tilɣuɣa, amek ara yexdem Zelfani. Neẓra kan, Donc, Crif Mellal, il va renouveler la confiance, yenna-as, nekkini, j'ai confiance deg-s. Oui, la confiance yeɛni, ad t-qualifier, donc ad yili sur le banc de touche. C'est tant mieux. Tant mieux. Mais tella yiwet lḥaǧa, tella temsalt n Ɛebdeslam, Kamal Ɛebdeslam, directeur sportif, yenna-d nekk ma teqqim lḥala akkagi, ur ttɣimaɣ ara. Il faut clarifier les choses. Donc, neḍmeɛ belli clarifier, msefhamen, balak il y aura un autre délai, balak ur neẓri ara. L'essentiel, ncallah, mačči d aya ara iperturbin la JSK, u diɣen tamsalt ur tettṭewwil ara, d ṣṣeḥ, akken yebɣu yili lḥal, yeqqar-as fferfer, d uleqrar ad d-fferfer, seddaw n ubrid, sennig n ubrid, d uleqrar ad tuɣaleḍ ɣer ubrid. Voilà amek i leḥḥunt tlufa. Wi bɣan ad d-issiwel, asawaḍ ɣur-wen. Azul a Ɛli, lɛeslama-k a Ɛli. Allô? Allô, lɛeslama-k a Ɛli, amek i tettiliḍ? Azul a Dda Muḥ, ça va, alḥemdulillah. Alḥemdulillah. Aql-aɣ ad nettwali lmatch, ad nettwali lmatch. Eh, justement, nettwali lmatch. Bɣiɣ ad t-id-nkumunti akkenni. D acu i twalaḍ la première mi-temps akkenni, amek? CRB telha. L'USMA tperdi cwiya les balles, yeɛni, tellement acḥal ur lɛiben ara, ça fait 8 mois, c'est beaucoup quand même, hein. Ttḍeyyiɛen meḥsub akka ballon, ttḍeyyiɛen weḥd-sen les joueurs, ttmacɣul, as-tiniḍ, ur ttmitrizin, ur ttmitrizin ara mliḥ iman-nsen. Ttmitrizin ara, voilà, ouais. Ixuṣ dagi, ixuṣ diɣen akka les supporters, twalaḍ diɣen akka, ma lɛeb, même les joueurs, ça compte, les supporters, ça fait, ma ulac les supporters, donc, oui, ad k-d-fken waḥed 50%. Oui, oui, absolument. Xuṣṣen les supporters. Xuṣṣen mliḥ les supporters. Bien sûr, ah oui. Eh oui. Aṭas, aṭas. Tura lmatch, kečč Rebbi, semmeḍ. Ma tṣebbeḍ ara lhawa, lhulen akk les supporters et tout ça, kečč Rebbi, d ṣṣeḥ. Mi d ak-ilɛben akka deg ubrid ukk. Am win ilɛben lkarti kan. Lkarti tura yeqwa. Ah, naɛam. Nniɣ-ak lkarti ad tafeḍ imdanen yekker lhul, ayennat. Eh, voilà, ouais, ad ten-tafeḍ ttɛeggiḍen, mais ulac, ḥaya nnefs la télévision. Oui, oui, absolument, absolument. Akked speaker yettɛeggiḍ, franchement, yesɛa ara lbenna. Ad twaliḍ abalu, yesɛa ara lbenna. Balak diɣ d annect-agi, diɣ les joueurs, parce que c'est un derby. Normalement, le match-agi, le stade ad yeččur, derby, l'USMA, CRB, enfin, stade ad yeččur. Mais finalement, c'est dommage, c'est dommage. Yeɛni, au monde entier, hein. Lḥaǧa-agi, ilaq ad aɣen-tannumi tura. Eh, mais diɣen 2 à 0, c'est beaucoup, hein. 2 à 0 pour une première mi-temps, c'est beaucoup, neɣ xaṭi? Eh, bien sûr, nag CRB tleɛɛeb, icebba CRB, CRB tleɛɛeb bien ballon, yettma, turkinin ballon, xir n l'USMA. Ouais, ouais. Xir n l'USMA. Oui, absolument. Franchement, dewwaren ballon mliḥ, mliḥ, d'ailleurs, marquin les buts, c'est des buts kecmen s ballon ar daxel, surtout le deuxième but, xedmen une très belle action, yeɛni, marqué le but, franchement, c'est di l'Europe. Oui. S ballon, et c'est deux défenseurs, et c'est un Africain, en fait. Il a marqué le deuxième but. Premier but de la penalty. Oui. Après, même pas 7 secondes, marqué un point de penalty CRB. Mais c'est, yeɛni, c'est défectif, yeɛni, indi yeqqimen aseggas-agi, llan les joueurs. Mais presque d wid akk ileɛben i ileɛben aseggas-agi. L'USMA diɣ c'est pareil, beddlen waḥed deux, trois joueurs diɣ, akit presque d effectif n yilindi. Oui. Acu ad d-iniɣ tura, iḍelli sliɣ thedreḍ ɣef le groupe. Oui. Nekkini, à mon avis, yif-it ay axir ad leɛben 38 matchs. Oui. Oui, le groupe. Parce que le groupe ẓid a Dda Muḥ. Imagine-toi, ad d-ɣli les grands calibres, tesɛiḍ kan, tesɛiḍ 20 matchs aller-retour. Oui, oui. Tesɛiḍ 10 équipes, donc ad tferqen ɣef 10 les équipes. Imagine-toi, ad d-ɣli waḥed tigeɛguɛin-agi sɛan les joueurs i d-yewwi l'effectif lɛali di le groupe-inek. Mačči am tin akka kkren ar teɣmart. Oui. Kkren ar teɣmart akka. Alors, meqqar-ak akka, ccɣel, Oui. Xas nexṣer dagi, ad nruḥ dihin. Absolument. Tella l'avance. Tella diɣen ma tesɛiḍ l'avance, mais c'est pas tous les arbitres, c'est pas tous les arbitres qui ont des problèmes, tfehmeḍ amek? Ah, wa tin ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkni, la JSK, franchement, c'est une équipe jeune. Meḥsub-ik, nekkini, à mon avis, meḥsub-ik, ur ttqeddireɣ ara belli la finale, neɣ wihin, neɣ. Oui. Parce que c'est une équipe jeune aseggas-agi-ni, ad ruḥen kan s leɛqel, ncallah kan ur tt-teṭṭaf ara lxelɛat, c'est tout. Oui. Ad ruḥen s leɛqel, s leɛqel, c'est une équipe jeune. C'est pas une équipe ileɛben ɣef le titre, neɣ ḍemɛen ad leɛben ɣef le titre, neɣ. Oui. C'est une équipe jeune aseggas-agi, ad leɛben, ad progressin, ad yenwu ad d-ibinen balak l'Afrique, ad d-ibinen i championnat n Lezzayer. Oui. Après, qabel, balak ahat ad nettkel fell-asen daɣen akit, parce que sɛan d'expérience. Oui. Mais aseggas-agi-ni ad d-nini nleɛb ɣef le maintien, nleɛb, llan les matchs ad nerbeḥ, llan les matchs ad nexṣer, voilà, il faut pas, il faut pas exagérer, yeɛni, ad s-nini ilaq ad d-awin le titre, neɣ ad d-awin wayen. Oui, oui. Faut pas être vraiment, déjà ma ruḥ. Ur ilaq ara nessemɣer aɛebbuḍ-nneɣ. Bien sûr, il faut pas tḍemɛeḍ ɣef les jeunes, c'est des jeunes i d-ssulin, i d-iruḥen, ur sɛin ara l'expérience, ça veut dire, à part widak ileɛben ilindi, llan kra les joueurs. Voilà. Daɣen akit, awal ɣef l'entraîneur, l'entraîneur i k-d-yenna ṣṣeḥ, parce que yif-it ay axir ma yesɛa, ma iqeɛɛed iman-is. Par exemple, yesɛa lekwaɣeḍ, rbeḥ a tafat akken qqaren, yif-it ad iqqim netta ay axir wayeḍ, wayeḍ. Parce que netta, c'est l'équipe, ad iqqim ay axir netta. Pour moi, nekkini yif-it netta. Oui, oui, oui. Parce que déjà ur nessin ara ma yelha neɣ diri-t. Mazal, pour moi, mazal yebda ara lxedma. Oui, oui, d ṣṣeḥ. Ur ẓriɣ ara ma yelha neɣ diri-t, neɣ ur yebda ara lxedma, parce que au milieu de l'année, ilindi, yettɣimi les tribunes, donc mazal ur nwala ara lxedma-ines. Oui, d ṣṣeḥ. Donc, alors, ma yesɛa lekwaɣeḍ, ad yeqqim ad t-nwali i la ligne de touche, ad ihedder d les joueurs, ad yettaktivi akked les joueurs. Oui. Donc, dinna, ulac meḥsub-ik dinna, akini, am iḍelli sya, am kra n werbaɛ, qqaren-ak acuɣer c'est un étranger, non, ḥaǧa-yagini, ulac l'étranger, ruḥ ɣer deg l'Europe, c'est des étrangers, les entraîneurs, les joueurs. Ẓer Barcelone, 80 % l'entraîneur, les joueurs, c'est des étrangers. Faut pas ḥsib kan kečč akk tagini, c'est un étranger, neɣ wina. Après, llan les Algériens xeddmen berra, diɣen les Algériens xeddmen akk i Tunes, i Maroc. Absolument. Des entraîneurs xeddmen berra. Oui. Donc, c'est un jeune, balak ahat ad d-ibin la JSK, nekkini ad k-d-iniɣ, ssarameɣ ad iqeɛɛed lekwaɣeḍ-is bac ad yexdem. Mais ma ur d-iqeɛɛed ara lekwaɣeḍ-is, c'est pas facile, parce que c'est la JSK, il faut l'entraîneur, ilaq ad yili sur le banc de touche. Même pour, parce que truḥ ɣer l'Afrique. Même truḥ ɣer l'Afrique, la JSK tettwassen mliḥ. As-qqaren l'entraîneur, ur yesɛi ara même pas les papiers. Ccɣel amek akken d leḥya cwiya, ilaq ad iqeɛɛed iman-is, ad ixdem, ad t-iɛin Rebbi, ncallah ad d-yawi le bien i la JSK. Absolument. Voilà. C'est jamais, absolument. D ayen kan i nettmenni, il faut pas ḥseb ad as-tini, neqqar, ilaq ad iruḥ, ilaq ad iruḥ. Acuɣer ara iruḥ? Ur t-nessin ara. Mais ma iqeɛɛed lekwaɣeḍ-is ad yeqqim. Pourquoi? Xaṭer parce que Dda Muḥend, ẓriɣ tura aql-aɣ, ḥseb, aql-aɣ di tlemmast n l'année. Imagine, ad d-tawiḍ un entraîneur, ad k-yebdu kullec s wadda. Ad k-yebdu s wadda. Kullec s wadda, ad iruḥ kullec s wadda. Rebbi s-yek après. Alors, yif-it axir ad tkemmleḍ s win i fi tebdiḍ, wala ad d-tawiḍ, D ṣṣeḥ. Oui, oui. Allô? Oui, oui, akin selleɣ, akin selleɣ. Allô? Allô, akin selleɣ. Texreb cwiya waqil. Di ɣur-k neɣ ar ɣur-i? Ẓriɣ ara. Texreb ara, nekk ɣur-i, c'est bon. Allô? Normalement, c'est bon. Allô? C'est bon, c'est bon. C'est bon, ah. Ɣur-i, c'est bon. Tesliḍ-d, Tamuḥ? Ɣur-i, c'est bon. Ouais, c'est bon. Nniɣ-ak-id, yif-it axir ad nkemmel s wagini. Ncallah, ncallah, pourquoi pas, ad iqeɛɛed, mazal waqila 10 jours neɣ acu, une semaine, bac ad tebdu championnat. Sya ar ass-n, Rebbi d anwab akken qqaren, ncallah ad d-issewjed lekwaɣeḍ-is, ad ikumansi lxedma-ines. Mi tenniḍ ad d-tawiḍ un entraîneur tura, actuellement, aql-aɣ novembre. Imagine-toi, imagine-toi, ad d-tawiḍ l'entraîneur bac ad yissin les joueurs, ad yissin l'effectif, aql-ik-id i février neɣ i mars. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Donc, ad tenṣef championnat. D ṣṣeḥ. Ça va. Ad tenṣef championnat. Meqqar-ik wagi yessen les joueurs, yessen l'effectif, yessen wid ileɛben ilindi, yessen wid d-yewwi aseggas-agi, tani ikumansi yid-sen le stage, ikumansi. Donc, voilà. Ma d championnat-agi a Dda Muḥend, ad s-nsemmi 2020, 2021, 2022. Ad ifak 2022, championnat. Ad iṭewwel. Ah ouais, tebɣa ad xedment-id 2021, tebɣa ad xedment-id 2020, 2021. Mais je pense, yeqqaz-d 2022. Oui, oui, yezmer lḥal. Ah ouais. Yezmer lḥal. Ah oui, parce que ad twaliḍ aql-aɣ di novembre, mazal ur yebdi ara championnat dinna. Avec 38 matchs, imagine-toi déjà dagini, les équipes dans les pays européens, huitième journée, septième journée, championnat. Nekkni mazal ur yebdi ara championnat, 38 matchs. Diɣ dagi, tzemreḍ ad d-tiniḍ c'est difficile, diɣ, ad ten-yeṭṭef unebdu dinna, yeḥma lḥal, 45 degrés, 50 degrés. C'est pas facile, diɣ, akit. Remḍan et tout ça. Ternuḍ-as, il faut compter, diɣ, akit, l'équipe nationale, diɣ, ma tلعب l'équipe nationale, diɣ. Ad ḥebsen, ad xedmen les arrêts. Avec le virus-agi, diɣ, les arrêts, ça veut dire, aql-aɣ 2022. Ma yezmer ad inḍeḍ ar win nqabel. Championnat-agi. Am la coupe-agi leɛben ass-agi-ni, ttuɣ akk, mi pour la coupe, mi pour championnat, 2019, acu qqaren, leɛben la super coupe, waqila s l'Inde, pour waqila. 2019, leɛben aseggas-a. 2018, 2019, voilà. Et puis les titres, mais c'est qu'il a. Bon, ad k-ǧǧeɣ a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik. Bon courage. Tanemmirt, bon courage. Slam, slam i wakk ar dinna, wid d-isawalen. Tanemmirt-ik. Merci. Aya, bqa ɛla xir. Bqa ɛla xir, Ɛli. Ṣaḥ, beslama. Ɛli, donc, ad d-isawlen. Waliɣ dihin Maǧi, je suis pas, yenna-d, je suis pas d'accord, j'ai confiance en cette équipe et j'en suis sûr qu'ils vont gagner un titre. Ɛla ḥsab akka t-id-yenna Maǧid. Akli Salḥi, azul a Dda Muḥend, tous les supporters soutiennent Mellal. Ẓriɣ ara ad d-ssiwleɣ. Ẓriɣ ara ad d-ssiwleɣ. Allô? Allô? Azul a Dda Muḥend Saɛid. Azul a Meḥmud, lɛeslama-k, ça va? Wallah, ça va, ak ihenna Rebbi, kenwi, ça va, Dda Muḥend Saɛid? Ça va, aql-aɣ cwiya, cwiya, on essaye, on survit, voilà. Kenwi, ça va? Ça va, i kečči dinna, amek le Canada, la reprise dinna, c'est bon? Wa Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui. Ad k-nsel a Meḥmud. Ah, tesɛiḍ un problème a Meḥmud deg winat, yettawil-inek. Allô? Allô, a Meḥmud. Ah, wa tesɛiḍ, a Meḥmud, tesɛiḍ un problème difficile ad nexdem akkagi. Tselleḍ le retour ar wanda nniḍen, donc c'est un problème. Tuɣal-d l'USMA akked CRB, uɣalen-d ɣer unnar, tenna-d toujours 2 à 0 pour le, Azul. Azul. Ah, ça va, Dda Muḥ, Mumuḥ si Paris, ça va, Dda Muḥ? Wallah, ça va, lḥemdullah. I kečč a Mumuḥ, ça va? Ah, si Rebbi lehna, Dda Muḥ, aseggas-agi. Twalaḍ, ah? Ǧehden, ah, 2 à 0 dès la première mi-temps. Tura d deuxième mi-temps, 2 minutes, lhan. Iban uɛren, ah, iban. Wallah, ara Dda Muḥ, sɛan calibre, ǧehden. Ah, oui, oui, oui. Akka. Ah, acu ak-d-iniɣ, wallah, ar ǧehden, yusma ulac. Même ula d annar-inna n 5 juillet, yerna ccbaḥa cwiya i winnat, ah? Neɣ xaṭi? Yerna ccbaḥa mi xuṣṣen ccɛeb a Dda Muḥ, 50%. Ixuṣ, ixuṣ, la, ixuṣ le public, c'est un problème. Ulac le public a Dda Muḥ, ulac le charme. Ulac le charme, le football, mebla le public. Mais si Rebbi lhan, bnadem ad yehder ṣṣeḥ, nekk ḥemmleɣ JSK, c'est un chauvin JSK, mais si Rebbi lhan. Absolument, absolument. Tturaren mliḥ. Yusma ulac a Dda Muḥ, ulac, ulac. Cwiya, cwiya. Ula bnadem ur ttemsefhamen ara gar-asen. Ẓẓayit. Oui, oui. Eh ben, ad tt-iqil Rebbi. Mais quand tu domines, si Rebbi, la dominer, surtout avant-centre-nni d-wwin yelha Dda Muḥ, la yelha. Oui, mais quand même, ttrézistin ṣḥab l'USMA, hein. Ttbinen-d belli ttrézistin quand même, hein. Deuxième, syin ad égaliser. Ad d-nini kan belli Avec format waḥed. Pour la première fois, tella yiwet n tmeṭṭut tettekki-d deg winnat, deg winnat, amek i s-qqaren? Ah, la première fois, ak-tt-id-iniɣ, la, deg uqemmuc-iw. Voilà. Va twala m l'Europe. Tura i tt-id-sseknen. Inchallah. D lɛali, pourquoi pas. Voilà, c'est le bon touche. Bonne touche, c'est une première. Waqila qqaren-as Lamia. Di lɛalam kul. Qqaren-as Lamia, quelque chose comme ça. Tura ad d-nqelleb isem-is, ad t-id-nini. Voilà, c'est bien. Voilà. Xaṭer dagi tameṭṭut tessenhar, dagi tessenhar tameṭṭut lkar, mačči d lɛib. Nekkni dagi Tizi Uzzu, tella yiwet n tmeṭṭut tenher lkar, tenher le bus. Voilà, voilà. Neḥsen-awen. Neḥsen-awen, voilà. Lmuhim, tura ur d-neqqar ara, ur d-nettader ara isem-is, mais meḥsub, voilà. Akkagi. Tella yiwet n tmeṭṭut. L'essentiel, mačči d lɛib, wala ixedmen kاع mačči d lɛib. Bien sûr, tura tulawin kecment dans tous les domaines. Ad truḥeḍ ɣer sbiṭar, d nutenti i yeṭṭfen sbiṭar. Ad truḥeḍ ɣer wanda nniḍen, d nutenti. Mačči l'essentiel, tous les domaines, c'est tant mieux. L'essentiel, ah oui, tura tbeddel mačči am zik, ah. Tura yetqeddem zzman, leqraya, kullec. Bien sûr, yernu nutenti twelent, xeddment mliḥ, xeddment s wul, anta iɛin Rebbi. Ɣrat, tura xedmeɣ, nekk à l'époque xedmeɣ di sbiṭar, 80% d tilawin, ah. Ah oui, oui. Xeddmen, ah. Bien sûr, même daki tura, daki Tizi Uzzu, hein, c'est une armée, hein. Vraie armée, d tulawin i ixeddmen. Dans tous les domaines. Oui. Hadi, nekk ad k-d-fkeɣ résultat, ad yekfu lmatch waḥed 3-0, yekfu terbeḥ si Rebbi. 3-0, hein? 3-0, xedmeɣ résultat nekkini. Nekk ad t-id-iniɣ i tura, ad fakken 4-1. Nekkini tura, cfu mliḥ, Rebbi inchallah, azekka ad k-d-ɛawdeɣ. Oui. Aql-i Muḥend 240, lmis n temdint Tizi Uzzu, fkiɣ-ak résultat 3-0. Xlaṣ, nekkini je m'attends. Kečč tenniḍ 4-1. 3-1 neɣ 4-1? 3-1 neɣ 4-1? Nekkini, voilà. Nekkini ak 3-0. Xlaṣ. Xlaṣ, c'est noté. Tura ma trebḥeḍ-iyi, ma d-as ar Tizi Uzzu, ma trebḥeḍ-iyi, inchallah, ma usiɣ-d ar Tizi Uzzu, ad xellṣeɣ lefḍur. Bien sûr, bien sûr, il y a pas de problème. Ad tsaw, nekki mmi-s n lḥuma-inu Ferḥat Umalu, le premier journaliste, ad t-yerḥem Rebbi. Twalaḍ, tadmayt. Aha. Anda? Larebɛa At Iraten. Imi tadmayt yezdeɣ, tadmayt yezdeɣ. Neɣ xaṭi? Ah, la, la, 240, c'était 5 juillet. Yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Yerḥem Rebbi. Les années 80. Oui, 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 oui. Le premier journaliste. Oui, oui. Ferḥat Umalu. Mačči le premier journaliste. Llan wiyiḍ, llan. Journaliste, la chaîne 2. La chaîne 2, voilà. La chaîne 2, pas les premiers. Absolument. Mazal, nekkini lweqt-nni luleɣ d amecṭuḥ, nekkini waḥed 8 wagguren, les années 80 yemmut. Oui. Mmi-s d lǧar-iw. Eh ben, ad t-yerḥem Rebbi. Ṣaḥ 48 ans. Ad t-yerḥem Rebbi. Yesɛa taḥanut par imezwura, les bâtiments bleus, isefkan. D arraw-is i ixeddmen dinna. Eh ben, très bien. Tanemmirt-ik. L'essentiel, acu d-yenna, kina 3-0, ad nemyaggar ar azekka, résultat deg tsawla. D'accord, d'accord, a Mumuḥ. Bonne soirée. Aya, ṣaḥa. Abu Dmam, slama. Tanemmirt, tanemmirt i Mumuḥ i d-issawlen, donc, asawaḍ ɣur-wen, ula d kunwi, ma tebɣam ad d-tawim awal. Dommage, Meḥmud d-issawalen n Kanada, il y a toujours un problème. C'est dommage, voilà. Ferḥat Kelali yenna-d, moi je préfère Zelfani, même s'il va rester dans la tribune. Si la JSK va ramener un autre entraîneur, c'est du rebelote, c'est-à-dire il va recommencer à zéro. Donc laissons les gens travailler. D awal lɛali, c'est vrai, dans un sens, voilà. Mais le problème, la difficulté, comment diriger l'équipe, l'entraîneur, il est important, dernier, ar tama imyuraren-ines. Voilà. Allô? Allô? Mselxir a Dda Muḥend. Azul. Allô, la k-nsell, mselxir a Dda Muḥend. Ala selamak, ça va? Amek i tettilim, i kenwi, swal fell-awen? Wallah, ça va, lḥemdullah. I kečči, anwa i d-issawalen? D Samir si Auxerre. Ah, Samir si Auxerre. Ah ben, ala selamak a Samir, ça va? Allah yesselmek a Dda Muḥend. D asemmiḍ, yeɣli-d usemmiḍ. Ah, oui, yebda ula d nekkni ɣur-neɣ. Ad yili yewwet di Ǧerǧer, ah. Déjà, akkagi, akka tettwalim, ar deffir, d asemmiḍ, d asemmiḍ dakini ɣur-neɣ. D asemmiḍ dakini. Dagi, ma kan tura il fait 2 degrés. 2 degrés, a Dda Muḥend. Ah, voilà. 2, d asemmiḍ mliḥ di berra, d agris. Oui, oui, oui. Ad igerrez, ad tgerrez lqaɛa. Aql-aɣ ad yemmet ubeɛɛuc. Eh oui, oui, il faut faire, enfin, chauffer iman-nwen. Yak yella lgaz. Yella lgaz, yella kullec, ah, yella kullec, yella kullec. Voilà, ḥadrewt iman-nwen. Yella kullec dagi a Dda Muḥend. Ḥadrewt iman-nwen, wa xlaṣ. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥ. Ah, la nettferriǧ le match-agi, oui, d acu i twalaḍ deg-s? l'USMA. D acu i twalaḍ deg-s? Lɛar, yella le niveau, yella le niveau, leɛben bien, c'est des jeunes, leɛben, ah. Les deux équipes, franchement, c'est Mi nniɣ-as ula d annar yerna-yas. Neɣ xaṭi? Annar yelha mliḥ, yebzeg bien. Yelha unnar n 5 juillet, ah oui, c'est, ula d annar yerna-yas ccbaḥa. Xuṣṣen kan les supporters a Dda Muḥ. Wallah, d ṣṣeḥ, c'est vrai. Ah oui. Malheureusement. Allez, les supporters. Malheureusement, xuṣṣen les supporters. Voilà. Allah ɣaleb, ad iɛeddi akk lehlak-agi, ncallah ad d-nuɣal, ula nekkni nectaq ad nruḥ ad nwali amatch akkagi. Wallah, d ṣṣeḥ. Attan tettbin-d akka tura dihin, tettbin-d l'arbitre-nni de touche. Ssnen-tt-id, nniɣ-as ad, ttuɣ isem-is, wallah, ttuɣ isem-is, ma yella wara ɣ-t-id-yesmektin i le Top Chat, ad aɣ-id-yesmekti isem n la dame-ina i d-ittekkin, donc, deg winat akini, wala, c'est une dame, oui. Cfiɣ kan waqila qqaren-as Lamia. Lamia. Donc, wallah, wallah, ma cfiɣ nom de famille, oui. Mais nom de famille, ttuɣ. Voilà. C'est déjà bien, ma yella akkagi, bien sûr. C'est une dame, les juges tous, akken la tettqeddim tmurt-nneɣ. Bien sûr, ça va faire avancer les choses, bien sûr, pourquoi pas. Ah, bien sûr, il faut. Et le match-agi qqareɣ la leɛben ballon propre, la yeɛǧeb le match-agi, aql-aɣ la nettwali s leɛqel. Absolument. JSK nettmenni, ncallah, aseggas-agi ad aɣ-d-tawi le titre a Dda Muḥend, parce que aṭas i la nettraǧu. Dayen, neɛya di tmerǧa. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ilaq ad ɣ-sferḥen. Ilaq ad ɣ-sferḥen aseggas-akini. Ah, ilaq ad ɣ-sferḥen aseggas-agi. Oui. Ilaq ad leɛben am zik, aḥeqq Rebbi, ar linna la ttwaliɣ la vidéo n 2001 contre Naǧm Ssaḥel, anda akken iwet n Driwec, Ɛebdelqader Kayṭa. La ar d-ɣlin d imeṭṭawen. Oui. Walaɣ kan dihna, semmeḥ-iyi kan, Samir, walaɣ dihna, Anis Yaddal yenna-d, qqaren-as i l'arbitre-ina, atan tewwi-d un but, l'USMA. Tewwi-d un but, l'USMA, akkagi, dqiqa tis 60. Donc, qqaren-as i l'arbitre-ina Lamia Yasmine. Lamia Yasmine, Lamia Yasmine, oui. Donc, tura i d-tewwi l'USMA un but, donc 2 à 1, tura akkagi, l'USMA akked CRB, voilà, un but d lɛali ɛla kulli ḥal. Un centre sur un centre, un joueur l'USMA. CRB tejbed iman-is complètement i la défense, ufan-d iman-nsen tlata imyuraren l'USMA presque weḥd-nsen face à face. Voilà. Et ben voilà, 2 à 1 entre l'USMA akked CRB, akka t-id-nettwali srid daki yid-wen. Voilà, tettwaliḍ, Haruna, ar télévision neɣ xaṭi? Ah, la ttwaliɣ, atan un joli but, la, yelha le but-agi. Yelha, yecbeḥ. Xedmen-as-d une contre-attaque but. Ah non, aseggas-agi ad yewɛer championnat a Dda Muḥ, yella le niveau, hein, les jeunes-agi. Oui, oui. Non, tella l'ambition, tella l'ambition, aṭas trebbuyaɛ sɛant l'ambition ad rebḥent. Tesɛiḍ Lmuludiya, Lmuludiya, c'est le, amek i s-qqaren, nettat surtout tesseḥma abendayer-is ɣef le centenaire. Mak ilaq centenaire, ilaq ad awin kra. CRB tebɣa ad d-tbeggen belli d champion dɣa d ṣṣeḥ, mačči fkan-as kan champion aseggas-agi iɛeddan. L'USMA tewwi-d Ɛenṭer Yeḥya, c'est un international, teẓriḍ, il marque quand même le passage-ines i l'équipe nationale. Donc, ilaq ad d-seknen belli diɣenni zemren ad awin akka des titres ar zdat. Rnu-as Sṭif, Sṭif atan remodelin akk tarbaɛt-nsen. Rnu Qsenṭina, CSC. Il y a beaucoup d'ambition, bla ma nettu, bien sûr, la JSK diɣenni, la JSK tebɣa diɣenni ad tawi un titre acḥal ayagi tettṛaju. Eh ben, am akken i k-qqaren a Dda Muḥ. Am akken i k-qqaren, mmi-s n taɣaṭ ad t-yečč wuccen. Ah oui, ah oui, aseggas-agi, ça va être vraiment très difficile. Ah oui. Ilaq ad leɛben, ilaq ad d-tuɣal leḥrara-nni n zik. Absolument. Atan d acu ilaq ad ten-ǧǧen ad xedmen aṭas i ki. Oui. Atan, waqila ilaq ad ten-ǧǧen ad xedmen a Dda Muḥ aṭas i. Il y a un corner dangereux. Deuxième but. Un corner l'USMA. Un corner l'USMA. Ah, ouais. Ah ben non, il est perdu. Oui, oui. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Une action. Dda Muḥ, anda i la tettwaliḍ le match-agi? Amek? Amek? Anda i la tettwaliḍ le match-agi? Parce que je suis en retard di la 4. Nekk ttwaliɣ-t ar winat, nekk ttwaliɣ-t ar Canal Algérie. Nekk aql-i di TV4, mais atan en retard. Ay, balak yesɛa retard dinna, mais nekk ttwaliɣ-t ar Canal Algérie, ttwaliɣ-t, bon, apparemment, c'est bon. Eh ben, nekkini TV4 en direct, mais yesɛa ciṭuḥ n retard. Balak, balak, entre les chaînes, teẓriḍ amek, lexyuḍ, ad sɛeddi i la chaîne ar tayeḍ. Donc la diffusion, ça dépend. Ah, déjà, sɛeddan-t-id ad t-nwali, c'est bien. Eh, c'est déjà akka, mais d acu ixuṣṣ le public, c'est un problème. Voilà. Wissen ma télévisé le 28, le match n JSK, non? Inchallah. Tafeḍ-t-id a Dda Muḥ. Yezmer lḥal. Ad nerju ar ass-n. Ah, yezmer lḥal. Ad nerju ar ass-n, inchallah, inchallah. Lḥaṣul, afud igerrzen i JSK, keččini yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tettakeḍ-aɣ-d des nouvelles, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, ula d nekki. Tettakeḍ-aɣ-d, asma llin iberdan ad nruḥ ar tmurt, aḥeqq Rebbi ar d-nadiɣ fell-ak arma xellṣeɣ-ak lefṭur. Ah ben, avec plaisir, ad nefḍer akken ad nqeṣṣer, bien, la ɣaya. Inchallah, bien sûr. Inchallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik a Samir. Merci beaucoup mi d-tsawleḍ. Bqa ɛla xir a Dda Muḥend. Ruḥ d wayeḍ, ruḥ d wayeḍ, ruḥ i lehna. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Donc, Samir i d-issawlen, asawaḍ ɣur-wen. Yella yiwen n lemtel, wwiɣ-t-id lḥaqiqa, yiwen n Mass nettqadar s waṭas. Bon, bɣiɣ ara ad d-rreɣ isem-is, ugadeɣ ad, kukraɣ ma ur s-yeɛǧib ara lḥal, mais ad d-iniɣ kan yiwen n lemtel qqaren-t s teqbaylit, ṣermen aɣyul, ṣermen aɣyul, zzenzen-t i wungif d aserdun. Llan kra ssnen ad kellxen, voilà, ṣermen aɣyul, zzenzen-t i wungif d aserdun. D acu-t, d acu-t? Uqbel kan ad nkemmel, bɣiɣ ad d-ssignaliɣ kan ad truḥem ar Litchi. Litchi, anda xeddmen les cagnottes bac ad jemɛen idrimen. Donc, dinna yella yiwen, yella yiwen yecréa une cagnotte bac ad ɛiwnen sbiṭar Iɛeẓẓugen. Ar tura yejmeɛ-d azal n 1180 les euros. 12 yemdanen i d-yekka. Yiwen yefka-d 650 les euros. Direct yefka-ten-id. Mazal 42 n wussan bac ad d-yejmeɛ maximum d'argent, bac ad ɛiwnen wid iqeddcen di sbiṭar Iɛeẓẓugen yellan fell-asen une pression terrible, axaṭer toute la région n dinna Iɛeẓẓugen ɣer ɣur-sen i d-ttawin imuḍan, ladɣa wid yuḍnen le Covid akini, i mazal-it yettnerni ass-agi diɣen, azal n 1012 neɣ acḥal i d-yuqmen, i yuḍnen aṭṭan akini. Voilà, yeffeɣ-d diɣen usali nniḍen, ur neẓra ara, il n'est pas confirmé, heddren yezmer lḥal, yezmer lḥal, ad d-iniɣ kan, yezmer lḥal ad d-tili la grève azekka, wid yessawaḍen lɣaci, les transporteurs, donc ḥadrut mi ara d-tekkrem ṣṣbeḥ, faites attention, yezmer lḥal, ma ulac ad tesweɛḍem di les rendez-vous-nwen neɣ, kkrut-d zik bac ad twalim, ma ulac ad d-tafem ttawil nniḍen i s ara teddum, ad tekrum, ad temɛawanem wway gar-awen, muhim, ad d-tafem une solution. Aṭas i yeffeɣ-d wayakini di internet, mais il n'y a rien d'officiel. Donc, voilà, ma tebɣam ad d-twalim tamsalt-akini. Azul, azul, anwa i d-issawalen? Allô. Azul. Azul a Dda Muḥ. Ala slama-k, ça va? Normalement, Dda Muḥ, Dda Muḥend Saɛid, normalement, hein? Xaṭer qwan les Dda Muḥ. Non, c'est Ɛebdeslam n At Wafiran. Ah, d Ɛebdeslam, la slama-k. Ça va, Ɛebdeslam? Allô? Oui, ça va. Lɛeslama-nwen akkit, lɛeslama wid i ɣ-d-isellen, imsebriden akkit. Lɛeslama-k. Amek? Ncallah bxir i telliḍ a Dda Muḥ. La, ça va, lḥemdullah, pour le moment, swala ɛlik akken qqaren, aql-aɣ, globalement, c'est acceptable. Lḥemdullah. Mara ad nsel akka les nouvelles-nwen akkit akka, lḥemdulillah a sidi. Eh ben, tanemmirt-ik, eh ben, ad tt-isdum Rebbi, ad d-ifk Rebbi lehna, d ṣṣeḥḥa. Voilà, d ddwa, ḥellu i wid yuḍnen, voilà. D ayen nettmenni. Ah, bien sûr, ncallah ad ikkes akkit lmerḍ-agi, absolument. Covid, ncallah, wa teqqel ddunit, wa teqqel ddunit akken i tella, ncallah. Ncallah, d ayen i nettmenni. Oui. D acu ara Juste kan, je veux corriger l'arbitre. Juste kan l'arbitre-nni, isem-is Lamia Ɛetman. Lamia Ɛetman. Ah, très bien, Lamia Ɛetman. Parce que ketbeɣ-d dihin, anwa i d-iketben akkenni, yenna-d Lamia Yasmine. Non, non. Donc, Lamia Ɛetman. C'est vrai, c'est vrai. Ça me revient. Lamia Ɛetman, c'est la première fois. C'est la première fois teḍra deg Lezzayer, d lḥaǧa lɛali, d lḥaǧa i yessefraḥen. Absolument, absolument. C'est-à-dire, tameṭṭut tesɛa azal-is deg la société. C'est beaucoup de choses ara nɣer f lḥaǧa-agi. Absolument. Alhamdulillah. Absolument. Voilà. Ad tt-iɛin Rebbi, voilà. Ncallah, ad tt-iɛin Rebbi, ncallah. Amin. Ncallah, tani nessaram akk i les équipes algériennes, ncallah, aseggas-agi. bon courage. Ad qeɛden. Le mérite ad yawi le championnat u xlaṣ. Absolument, absolument. Taniya nessaram i la JSK-nneɣ, i nsupportay, afud igerrzen, ncallah, titre, pourquoi pas, i la CAF taniya, ncallah. Ncallah. Daya taniya, le Covid, ncallah, medden ad ḥadren iman-nsen akkit. Oui. Les gestes barrières, les mesures sanitaires akkit, ncallah. Akka, a Dda Muḥend, bon courage et bonne nuit. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya, beslama. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥit a Dda. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Voilà, donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, nebɣa abeɛḍ akka yesɛan une vue lɛali ɣef football, ad ɣ-d-inin d acu ttwalin i temlilit-agi n CRB akked l'USMA. D acu i walan, l'analyse-nsen, nettwali ttazzalen ɛla kulli ḥal, ça va physiquement, ça va. Ufan iman-nsen, ɛla ḥsab akka ttwaliɣ. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ yid-wen. Nettkemmil. Attan di dqiqa tis 73, qrib 73, mazal quelques secondes. Abababa. Attan dqiqa tis 73, mazal CRB terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat l'USMA. Mazal l'USMA tdomini tineggura-yakini, tura akkagi dɣa, il y a eu un tir puissant, qrib i d-égaliser l'USMA. Atan, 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 ah, bah, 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 ils ont raté. L'USMA, i 10 yid-sen, meɛna ratin, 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 ur d-wwin ara le but. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini yid-wen. Ad nerjut arma ifuk le match-akini, ad neqqim yid-wen. Ferḥat Kellani yenna-d: l'USMA joue bien en cette deuxième mi-temps, elle domine, effectivement. D ayen i walaɣ ula d nekkini, a Ferḥat. Alain Wagram yenna-d: mon idée de cotiser pour aider la JSK, tous les Kabyles du monde. Amer d lebɣi, mais c'est difficile. Yeḥka-yaɣ-id amek yiwen ubrid ruḥen ad d-kotizin, zeɛma ad d-jemɛen idrimen i la JSK dakini, yeḥka-yaɣ-id gma-tneɣ Racid Ḥamutan, dɣa azekka ad nexdem tadwilt dimanche soir foot, normalement ad tt-nexdem yid-s ɣef 4 d asawen. Donc, yeḥka-yaɣ-id amek niqal nwan ad d-fken imdanen dɣa idrimen i la JSK, mais mi tewweḍ ar tin n ṣṣeḥ, sɛan akk les cactus, sɛan les cactus deg lǧiban-nsen, donc ur ssekcamen ara ifassen-nsen, ma ulac ad ten-id-qqsen les cactus. Mi ara taweḍ ɣer tin n ṣṣeḥ, aṭas i yettdégonflin. Donc, il faut pas croire akkagi. Keččini mahat ad d-tefkeḍ, mais wiyaḍ ur d-ttaken ara. C'est difficile. Yuɛer, nniɣ-awen, llan wid yesɛan les cactus, llan wiyaḍ c'est des oursins. Voilà, c'est des oursins i seɛɛun leǧwab-nsen, ticki ara taweḍ ɣer tin n ṣṣeḥ, imi ara tili tamsalt n lemɛawna, imi ara taweḍ tin n ṣṣeḥ. Voilà, ur yettaweḍ ara ufus ar daxel lǧib facilement. Donc, akka kan ara t-id-nini. Voilà. Anwa nniḍen dihna, ih, bon, walaɣ dihna message diɣ-ak, neɣ ma fehmeɣ acu d-yekteb dihna Samir. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, aql-aɣ srid ad neqqim arma tfuk la rencontre, dqiqa tis 76, mazal l'USMA terbeḥ-itt le CRB, sin yiswiyen ɣer yiwen. Tégalisé-d, mačči tégalisé-d, traduit le score, niqal texṣer sin yiswiyen ɣer ulac. Taggara, l'USMA tewwi-d un but, voilà, 2-1. Ad nwali l'évolution. Telɛeb mliḥ l'USMA di la deuxième mi-temps akini. Nettkemmil. Ttwaliɣ dihna yesteqsa-yaɣ-id yiwen, yenna-d: est-ce que la JSK aura d'autres matchs amicaux avant le début du championnat qui est prévu pour le 27 novembre et avec qui? Khider Ahmim i d-iposen la question-agi. Déjà, ad k-id-rreɣ, apparemment, la direction de la JSK, la direction technique, bien sûr, le staff technique, décident ur ttilin ara les matchs amicaux. Le seul match amical i xedmen, c'est un match d'opposition, akken i s-qqaren, neɣ de gar-asen kan, gar l'équipe réserve akked l'équipe senior. Ass-akini terbeḥ l'équipe senior sin yiswiyen ɣer yiwen ass-akini. Walaɣ dihna Alan Wagram yenna-d: moi le premier ad d-fkeɣ 1 million, ad d-ifk 1 million i la JSK. Eh ben, d lɛali. Keččini tesɛiḍ deg wul-ik bac ad d-tefkeḍ 1 million, mais wiyiḍ, ula 4 duru ma yefka-yak-t-id. Llan kra ttɛeggiḍen kan, ma taweḍ ɣer tin n ṣṣeḥ, ur d-yettuqam ara. Bon, ad nwali ar zdat, il y aura peut-être un moyen anda ad ten-ɛiwnen. Il y a un corner akkagi tura n CRB. Voilà. Un corner n CRB, mais ur d-yewwi ara. Yeffeɣ. Dqiqa tis 79, mazal-aɣ 10, ad s-nini 13 dqayeq à peu près. Ad ilint, ad mazal 13 dqayeq i temlilit akini. Ad nẓer, ad neqqim yid-wen ad nwali ma ifuk lmatch-agi n la Super Coupe i d-yettilin akkagi tura deg unnar n 5 juillet, donc gar l'USMA akked CRB. Ad d-nesmekti kan belli tirebbuyaɛ-agi, l'USMA d CRB, urarent deg wasmi i ttwassnent 91 les matchs gar-asent. 91 les matchs, u lketṛa d l'USMA i irebḥen. 31 les matchs i terbeḥ l'USMA, CRB terbeḥ 24, u xedment 26 les matchs nuls gar-asent. Voilà, donc amek i tella temsalt. Donc c'est un point de situation i d-texdem la page n la Ligue de football, mačči la Ligue de football, la LFP. Voilà, la Ligue de football professionnel. Voilà, n Abdelkrim Medouar. Voilà, d aya kan i sɛiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini. Ad nettkemmil, ad neqqim yid-wen alamma ifuk le match-akini, alamma nwala-d ɣer wanda ara yessiweḍ le match-akini. Qqimet-d yid-neɣ, ad neqqimet en musique. Ad uɣaleɣ kan ar temsalt-akini, ttwaliɣ dinna Xidar Ḥmim, yenna-d: nous, les immigrés de la diaspora, on est prêt à cotiser avec n'importe quel chiffre. Est-ce qu'il y a une cagnotte pour la levée de fonds? Sinon, pour le moment, il n'y a rien. Pour le moment, il n'y a rien. Balak ar zdat, la JSK ad texdem une cagnotte, parce que d tamsalt leqwanen, d tamsalt, est-ce que yesmeḥ lḥal, parce que c'est une entreprise, la JSK c'est une entreprise, est-ce que tesɛa lḥeqq bac ad d-tessekcem idrimen, même si c'est des dons à l'étranger, ur neẓri ara. Donc, d tagi d tamsalt i balak icekklen lḥala-yakini. Ar zdat, balak ad yili wamek, ad walin amek les supporters ad ɛiwnen tarbaɛt n la JSK. Mais le meilleur moyen, apparemment, c'est l'ouverture du capital. Anda ad tili une quantité d'actions, ad tent-id-tessufeɣ, donc, ad tent-id-tessufeɣ la société sportive par action, la SSPA, la JSK, anda ad tent-aɣen les supporters avec une valeur, akkagi, bac ad kecmen, c'est de l'argent frais, mais c'est de l'argent qui n'est pas remboursable. Ma yuɣ yiwen les actions-nni, dayen. Yezmer ad tent-yezzenz, mais la valeur-nsent zemrent ad alint, akken zemrent ad ṣubbent. Yessefhem-aɣ-id akkit ɣef temsalt-akini, ma tebɣam ad twalim yiwet la vidéo n Mass Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek, nexdem-d yiwet une vidéo, yexplique dans le détail, même si c'est compliqué à comprendre, d ayen d'ailleurs yeǧǧan l'ouverture du capital yeṣɛeb, yeṣɛeb, mačči kan i la JSK, yeṣɛeb même i trebbuyaɛ nniḍen. Donc, ɣef wayakini, yessefhem-aɣ-id Mass Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek, ma tebɣam ad twalim la vidéo, ruḥet ar la chaîne-agi-nneɣ, Kabylie News Télévision, ad twalim dinna, ɣef teɣzi n tsaɛet, yessefhem-aɣ-id dans le détail, aṭas tlufa ur tent-nessin ara, yewwi-d fell-asent Mass Ayt Ɛebdelmalek. Nettkemmil, attan dqiqa tis 4, terbeḥ 4 yiswiyen, dɣa terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1. Nekki nniɣ-d ad terbeḥ imahat 4 neɣ 3 yiswiyen ɣer 1. Akka i d-nniɣ, ha? Dihina, attan mazal 2 yiswiyen ɣer 1. Voilà. Nettkemmil ṣṣawalt ɣur-wen. Nettkemmil, atan akkagi, dqiqa tis 87, mazal CRB yerbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat l'USMA, la Super Coupe d'Algérie, la saison 2018-2019, ma ur ɣliṭeɣ ara, voilà, donc, tettkemmil le match, attan 87 ddqayeq. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dagini. Attan d dqiqa tis 89, temlilit akini gar CRB d l'USMA, la Super Coupe d'Algérie. Mazal terbeḥ CRB sin yiswiyen ɣer yiwen zdat l'USMA. Sin yiswiyen tewwi-ten-id CRB deg uḥric amenzu, deg uḥric wis sin d l'USMA i d-yewwin le but-ines, donc ssawḍen 2-1. Mazal atnan ttkemmilen leqdic-agi. Ad d-iniɣ kan, tameddit akkenni tessufeɣ-d lexbar terbaɛt n la JSK, tenna-d belli imyuraren serrḥen-asen yiwen wass n rraḥa, mbeɛd imi yuraren ass-akini, le match-akini gar-asen terbaɛt la réserve akked l'équipe tamezwarut, donc l'équipe senior, fkan-asen yiwen wass n rraḥa, ad d-uɣalen donc ass n letnin. Nekni azekka, ma yebɣa Rebbi, ɣef 4 d asawen ad d-tili temlilit-nneɣ, donc dimanche soir foot, mačči soir, c'est vrai, ɣef 4. Xas iɣelli-d ṭṭlam zik tura, nbeddel-itt si 7 arma d 4 ɛla jal le confinement. Le confinement ibeddu zik, donc nekni ma ulac ad nɛeṭṭel ɣef 7 alamma d 8, ad nfak pendant le confinement. Donc ɣef wayakini ad nemlilit ɣef 4, ad d-nawi ɣef aṭas n yeḥricen, nekkini akked gma-tneɣ Racid Ḥamutan, aneɣmas yettwassnen, i tessnem. Nettkemmil, qrib ad tfak, attan dqiqa tis 91, temlilit-akini gar CRB akked l'USMA, 2-1. Nettkemmil, xedmen une très belle action, i xedmen imyuraren n CRB, mais ça n'a pas marché. Très belle action diɣen i d-wwin tura akkagi le CRB, hein, ils sont forts, hein, xedmen vraiment des combinaisons gar-asen, xedmen deux combinaisons cebḥent s waṭas, hein, d ayen i d-nwala, i d-twalam mahat yid-neɣ. C'est fort le CRB aseggas-akini, hein. Ma akkin ara yuraren akkit timliliyin-nsen, ils sont très forts. Nettkemmil. Ad d-rreɣ kan i Nina Tizi, deg ṣṣbeḥ se poser de la question, est-ce que la direction de la JSK, ils vont assumer la fin de l'année ? C'est normal, ils vont assumer, quel que soit le résultat, ils vont l'assumer. Atan tfuk temlilit gar l'USMA akked CRB, terbeḥ CRB la Super Coupe, donc terbeḥ la coupe, terbeḥ la Super Coupe akini. Sin yiswiyen ɣer yiwen, voilà, ula d nekni ad nfakket dɣa s wayakini, s le résultat-yakini, donc terbeḥ terbeḥ, si Rebbi, sin yiswiyen ɣer yiwen zdat l'USMA. Donc, ma nbeddel les chiffres tura, ad nɛiwed les chiffres i d-nenna zgelli, anda d-nenna, si Rebbi, ad nɛiwed, si Rebbi. Donc, urarent 92 temliliyin, l'USMA terbeḥ 31, CRB terbeḥ 25, u xedment match nul, sin les matchs nuls gar-asent. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, attan juste ssaɛa d nnefs, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, timlilit yid-wen azekka ɣef 4 n tmeddit, sauf événement majeur, mazal ilaq azekka ṣṣbeḥ ad steqsiɣ gma-tneɣ Racid Ḥamutan, mani di ttiɛad, ad wen-id-confirmiɣ di tlemmast uzal, ad wen-id-iniɣ ma ad tili tedwilt anda tzemrem ad d-tekkim diɣenni, u ad testeqsim Racid Ḥamutan, surtout ɣef l'histoire n la JSK, aṭas n leḥwayeǧ, steqsiwet-t-id, c'est un trésor yesɛa deg uqerruy-is Racid Ḥamutan. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad nemlilet azekka ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Anda-t kan générique-nni, générique waqila d wakini, ur ẓriɣ ara ma d wakini. Voilà, ad as-nini d wakini u xlaṣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.